pelea de perros! Esto ha sido una pelea de perros. Aquí tenemos un video. Se lo... Segunda parte. Segunda parte. Este es otro video. No me digas que lo pagaste. No, la pausé un poco. Así que digamos que el otro está terminado. Así que... Pero es muy feo. ¡Y venga ya! No, ya. ¡Pum! ¡Te muerde! No, ya, ese es mi campeón. Ese es mi campeón, en serio.